Abimbola Esther Ajayi o. Hello, my people. My name na Olufemi. I want to invite you to my church, Love of Christ Generation Church, where the glory of God shines. Wey stand gidigba for number 3/4 Water Corporation Drive, Oniru, Victoria Island. If you may like to know, my pastor na Reverend Mother Esther Abimbola Ajayi. I want you to share from the glory of God wey dey my church. Ehen, na like this our weekly activities dey go. Our Sunday school dey start from 9 a.m. to 9:55, while Sunday service dey start from 10 a.m. to 1 p.m. Every Wednesday na im we dey do our Shiloh midweek service from 6 p.m. to 8 p.m. E never finish o. Thursdays na im be our Bible study, 6 p.m. to 8 p.m. Every Friday na im we dey stand gidigba dey do night vigil service wey dey start from 12 a.m. to 4 a.m. Shey you no forget say na the same Friday na im we dey do Fit Faith Club. That one start 5 p.m. Inside the church, we get gym house for those of una wey be say una wan body fitness. That one na from Tuesday to Saturday, 9 a.m. to 6 p.m. every day. For this church, we get sewing room where we dey sew our garment for different styles dem. E dey open every day of the week. This one na gbam. Medical clinic, that one dey open every Sunday in case you say my body dey do one kind. That one na for benefit of church members. The church sef come dey for conducive place wey be say everywhere dey clean. Yoruba go say, "Ọbẹ̀ tí ó dùn, owó ló ń piam." The motor wey go carry you go sererere werere come church, e dey standby for different locations for Lagos State. You see am, Iya Adua head correct. That's why the church correct. You see now, I dey invite you now, e be like say another thing join. By the time you follow me come my church, all the jagbajantis wey dey for your body, e go comot. You no go go back the same way you take come my church. Hello, see. God bless you.